إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم. الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. لا حجة بيننا وبينكم. الله يجمع بيننا وإليه المصير. Muhtaram mukarram muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratus Shurar uggwá ayat loi házir óiyi. Híba óilde 15 nombor ayat. Allah subhanahu wa taala toufik dile, inshallah, biiznillah, e ayat íbar kissú tafsir torjuma boyan goijjum. Foila cúrur mazé añára munasabat sai, onora 13 nombor ayat ot fúinno, شرع لكم من الدين, Allah taala hé hoiyé, tuáñralla ekkán din mukorror goijjé, ekkán din boyan goijjé hoiyé. Híyar baade e din híyanore kaim goríballa bóliyaré ambiya ókkolore kétab goijjé, ambiya ókkolore hukum goijjé, أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Tuáñra din híyanore kaim goró hoiyé. Din kaim goró mani eçé hoó giyé, yáni tuáñra nize amol goró din mozin, tuáñrar ummot ókkolore yó din mozin amol goríballa hukum goró. ولا تتفرقوا فيه hoiyé. Ambiya ókkolor wasita loiyaré ummot ókkolore kétab goijjé, yáni kétab bozahér ambiya ókkolore óileyo, montor mukhátab bizzat óilde ولا تتفرقوا فيه íbar ummot ókkol. Ziyán age hoó giyé, yáni tuáñra hé dinor mazé tuáñra firka bondi no goijjó, ikhtilaf no goijjó, hoiyaré mana goijjé. Híyar baade 14 nombor ayator mazé e Allah taalar mana híyan no maniyaré ze tará e dinor mazé firka bondi goijjé, ikhtilaf goijjé, hítara zikir goijjé, وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. Hítara elóm aiyónor baade tará zani fúniyaré dinor mazé firka bondi goijjé, ikhtilaf goijjé, hoi hítara zikir goijjé. Híyar baade aiyaré e 15 nombor ayat íbar mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore kétab goríyaré Allah subhanahu wa taala, فلذلك فادع hoiyaré, ya Muhammad, tuñí Allar bonda ókkolore, duniyar insán ókkolore e din híyanottór dawot do, hé hoiyaré hukum goijjé. فلذلك فادع hoiyaré. Etebare munasabat zahér. Añára tafsir torjumar mazé góli, Allah subhanahu wa taala formadde, فلذلك فادع إلى آخر الآية. Ayat íbar mazé ekkán lotifa asé. Ziyán Kurane Kerimor mazé sirif ar uggwá ayator mazé fa za, ar honó mikká fa no za, ar uggwá ayat íba óilde Ayatul Kursi. Lotifa yían óilde e ayat íba 10 jumla, 10 mustaqil jumlar uore mustamil. Ayat íbar mazé 10 mustaqil jumla asé, ziínor hodún hás hás alag alag ahkam asé. E héndilla Ayatul Kursir mazé héndilla 10 jumla asé, mustaqil 10 jumla, ziínor hás hás alag alag ahkam. E lotifa yían e Kurane Kerimor mazé e duwá ayator mazé fa za de, uggwá Suratus Shura 15 nombor ayator mazé, ar uggwá Ayatul Kursir mazé. Ar oinno mikká fa no za. E 10 jumla ín ki ki hoilé añára uggwá uggwá sai. Ek nombor óilde, فلذلك فادع. Dui nombor óilde, واستقم كما أمرت. Tin nombor óilde, ولا تتبع أهواءهم. Sair nombor óilde, وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب. Fañs nombor óilde, وأمرت لأعدل بينكم. Só nombor óilde, الله ربنا وربكم. Háñt nombor óilde, لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Ancto nombor óilde, لا حجة بيننا وبينكم. No nombor óilde, الله يجمع بيننا. 10 nombor óilde, وإليه المصير. Añára uggúa uggúa sai. Foóila jumla óilde, "فلذلك فادع". Ibár torjoma óilde, Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore hétab gorer, "Ya Muhammad, tuñí e din híyanor ikká Allar banda ókkolore dawot do, manúic ókkolore dawot do." Eçé zibá lam asé, "فلذلك" hoódde lam ibá ilar manar mazé. Kurane Korimot héndilla nozir asé, zeén niki Suratul Zalzalar 5 nombor ayator mazé, "بأن ربك أوحى لها". أوحى لها mazé zibá lam asé, lam ibá ilar manar mazé. أوحى لها, yani أوحى إليها. E yián diyó, "فلذلك", yani "فإلى ذلك". Lam ibá ilar manar mazé. ذلك zibá isme icára asé, ibár mucár óilde الدين. Tóile "فلذلك فادع", yani "فإلى ذلك الدين فادع". Ya Muhammad, tuñí din híyanor ikká tuñí dawot do. Allah taala din ziyán tuáñralla cúru goijjé, "شرع لكم من الدين" hoiyé dé, e din híyanor ikká tuñí manúic ókkolore, Allar banda ókkolore tuñí dawot do. Ar ekkán hotá asé de, yiántu ذلك zibá isme icára asé, ode ذلك ibá házar manar mazé. Zeén niki Suratul Baqara cúrur mazé 2 nombor ayator mazé, "ذلك الكتاب لا ريب فيه". Híbar mazé ذلك isme icára ibá házar manar mazé. Te kiyólla hoilé, híyanor mazé ekkán sual foijjé. Kurane Korim zibá niki hoór, "ذلك الكتاب" hoódde, kitabottú murad Kurane Korim. Sual óilde, Kurane Korim híba óilde añárar samne házir. Híba shay korib. Te isme icára zibá ذلك asé, íba óilde baid olla buli ar estemal ó de. هذا hoódde íba korib olla estemal ó. Te híyantu Kurane Korim ede añárar samne házir, íba korib. ذلك kiyólla hoó gil, "هذا الكتاب لا ريب فيه", híyan kiyólla hoó no gil, híyan ekkán sual foijjé. E híyanor juab óilde, ode ذلك íba házar manar mazé. Te házar manar mazé óile هذا kiyólla hoó no gil, ذلك kiyólla hoó gil. Héen hoiyaré zibá sual forer híbar duiyán juab. Ekkán juab óilde, hoóde Kurane Korim ibá shay korib óileyo, lekin ibár mortoba, ibár doroja óilde bicí ala, bicí unca. E Kurane Korimor azmot ar de córafotoré buzáibolla. Ibá shay korib óileyo, kintu mortobar etebare, ibár dorojar etebare bicí unca de, bicí ala de, híbar ulube cánoré buzáibolla buliyaré, azmote cánoré buzáibolla buliyaré, isme icára baidoré ana giyé, هذا no hoiyaré, "ذلك الكتاب" hoó giyé. Ar baáze muhákkekin ókkole arekkán dusára juab diyé, híyan óilde ki, hoóde ذلك isme icára ibáre baid olla hás gorón, هذا re korib olla hás gorón, yián óilde hukme urfi. هذا حكم عرفي لا وضعي hoiyé. Yián ekkán urufor mazé héndilla gorá za de. Híyan honó ekkán mustokil kanun no. Híyanor hélaf gorí no fare de, ulda gorí no fare de, héndilla honó mustokil kanun no. Híyan ekkán urfi hukum, urufor mazé héndilla gorá za de. Baáz ottór mazé uggwáre ar uggwár mazé yó estemal gorón jaiyez, héndilla ahale Arobottún héndilla estemal faa giyé. Híyan dase kena hoó, shay maruf, kalame Arobor mazé, héndilla uggwáre uggwálla buli estemal gorá za de, híyan shay maruf, ذلك re هذا zagar mazé, هذا re ذلك zagar mazé estemal gorá zait fare, híyan ekkán hukme urfi. Hétolla ekkán jinícor azmote cánolla, ulube cánoré buzáibolla buliyaré zodi ذلك ana giyé óile هذا zagar mazé ذلك re zodi estemal gorá za de óile híyanor mazé honó sual no foribó. Héen hoiyé. Yá yó ayat ibár mazé yó فلذلك فادع hoódde eçé ذلك isme icára ibá házar manar mazé. Tóile ذلك kiyólla ana gil? E ذلك híba ana gil kiyólla? E din híyan ekkán azimuccán jiníc de, dinor ekkán azmote cánoré buzáibolla. Dinor dase ulube cánoré buzáibolla buli din híyan dase shay korib óileyo mortobar etebare bicí ala, bicí unca de hotá buzáibolla buliyaré ذلك ana giyé, ذلك ibá házar manar mazé. Héndilla estemal gorónnan, házar zagar mazé zalika estemal gorónnan, yián ekkán de asé ki na hoó, kalame Arabor mazé ekkán maruf jinis yián gorá zait fare. Tóile há, فلذلك فادع, yáni lamoré ilar manar mazé loile, tóile hondilla ór, فإلى هذا الدين فادع. Ai Muhammad, tuñí de asé din híyanor ikká tuñí dawot do, hé mana. فادع zibá niki feéle amor asé, ibár maful mahzuf. Baáze mufassirin ókkole الناس hoiyé maful, ar baáze mufassirin ókkole عباد الله hoiyé. فادع الناس, ya Muhammad, tuñí din híyanor ikká manúic ókkolore dawot do. Yáto فادع عباد الله, ya Muhammad, din híyanor ikká tuñí Allar banda ókkolore dawot do. Nas hoilé hoó, عباد الله hoilé hoó, din híyanor motolob ekkán. Te ar yiánor mazé ekkán hásor asé. تقديم ما حقه التأخير يفيد الحصر, ekkán kaida asé Arabir mazé. Ekkán jinis ziyánore fisóttu ana fore, híyan ekkán jinis zodi muúntu ana zadde óile, híyan ekkán hásoror faida de. Eçé yó héndilla óiye, ibá asolor mazé فادع إلى ذلك الدين, hé mana, din híyanor ikká tuñí dawot do. Yad asé, jar majrurore feélor uore mukaddam gorá giyé, فلذلك فادع hoiyére, ziyáne hásoror faida der. Tóile héen óile motolob ki óibo? Ehón añára sai, jumla ibár motolob óilde ki, فلذلك فادع, yáni فإلى ذلك الدين الذي شرع لكم ربكم فادع عباد الله, yáto فادع الناس. Ya Muhammad, tuáñrar Robe ziyán tuáñralla din mocru goijjé, din mukorror goijjé, din híyanor ikká tuñí Allar banda ókkolore, manúic ókkolore dawot do. Te zalikare házar mana loile keén ór? فإلى هذا الدين فادع عباد الله. Hé mana, Allar banda ókkolore din híyanor ikká tuñí dawot do. Te hásoror ziyán niki mana asé, híyan hondilla óibo, yáni sirif din híyanor ikká dawot do. Ar oinno honó mikká no. Tuñí ziyán niki Allaye tuáñralla din mocru goijjé, din mukorror goijjé, sirif din híyanor ikká tuñí banda ókkolore, Allar banda ókkolore, manúic ókkolore dawot do. فإلى هذا الدين فادع عباد الله، فادع الناس, hé mana. Dusra jumla óilde, واستقم كما أمرت. Allah subhanahu wa taala jumla ibár mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hétab gorédde, ya Muhammad, tuñí dinor uore kaim táko, tuáñre zendilla hukum gorá giyé héndilla. Dinor ziyán niki sída rasta asé, uzu rasta asé, tuñí híyanor uore táko. Istiqamator mana óilde uzu rastar uore tákon. Yamin adde cemal no firiyare, dendikka bandikka no firi, ziyán sída rasta, uzu rasta asé, híyanor uore tákon. Yiánore hoóde istiqamot. Ei Suratus Shurar ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore istiqamot ikhtiyar goríballa, e dinor ziyán sída rasta asé, híyanor uore kaim táiballa hukum goijjé. القرآن يفسر بعضه بعضا, Kuranor baáze baázor tofsir gorí de. Hé etebare añára areggúa ayat sai, ibá óilde Suratu Hudor 112 nombor ayat. Suratu Hudor 112 nombor ayator Allah taala formadde, فاستقم كما أمرت ومن تاب معك. Ya Muhammad, tuñí dinor uore kaim táko, dinor sída rasta uore, uzu rasta uore tuñí kaim táko, tuáñre zendilla hukum gorá giyé, ومن تاب معك, ar ó manúic ókkol zetará touba goríyare tuáñr fúañti óiye, hítara yó taráttu de asé héndilla dinor uore kaim táa foribó, sída rasta uore táa foribó. Toi touba goríyare tuáñr fúañti óiye mani, yáni zetará círikottún touba goríyare iman kobul goijjé, hítara tuáñr fúañti óiye, ehón tuáñr muttabiin ókkolor bútore goille, híin óilde honnín ashabu Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, zetará iman kobul goríyare, tará mumin boinne, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ashab ókkol, sahaba ókkol, e hítara murad. Tuñí yó dinor uore kaim táiba, hítarattú yó héndilla dinor uore kaim táa foribó, sída rastar uore. ومن تاب معك zibá niki hoór ibáttun, e bizzat de asé manúic híin murad, zetará círikottún touba gorí iman kobul goijjé, zetará Rosul sallallahu alaihi wasallamor sahaba ókkol boinne. Lekin bittaba híbar bútore kiyamot foijjonto zidún musolman duniyar mazé aiyé hín beggún golibo. Kiyólla Rosulullah de sáhaba ókkolla ziyán hukum aiccé, hukum yián kiyamot foijjonto zedún musolman duniyar mazé foida ó hín beggúnolla óde hukum yián am. Hé etebare bittaba hítara gulibó. Hétolla tóile Súrate Húdor de asé kina hoó, ibá motolob endilla óibo de. Rosulottú adde Rosulor tamam ummot beggúnottún dinor uore kayem táa foribó, dinor ziyán niki sída rasta asé, uzu rasta asé, híyanor uore táa foribó, estekamot ektiyar gora foribó. Motolob híyan. Ehár óiye Rosul sallallahu alaihi wasallamore ziyán estekamotor hukum Allah taala goijjé. Ahale elom ókkole hoódde estekamot ibár lofzó cúñço de hañsá, lekin ibár maana beci dhoóñr. Kiyólla? Insane nizor akaidor mazé, ebadator mazé, muamalator mazé, akhlakor mazé, muacarator mazé, kasbe maacor mazé, yáni foicá hori hamar mazé, ar héndilla foicá hori hóssa gorar mazé, endilla endilla zedún sis ól asé, tamam umuror mazé Allah taala ze hudud kaim gorí diye insanolla bóliyaré, córiyotor zekkán Allah taala címa raikké, zekkán hudud raikké, héçe hududor bútore táiyaré Allaye zendilla hoiyé, zendilla hukum goijjé, héndilla gorí solon, dhák no façon, dendekka bandekka no zaiyaré, ziyán uzu rasta asé, híyanor uore táki, dinor de asé kina hoó tamam ahkamore bozai anon, tamam ahkamore amol goron, yíanor maana estekamot. Hétolla lofzó cúñço óileyo maana beci dhoóñr. Dinor tamam ajza adde arkan zedún asé, beggúnor uore amol goríyaré manúic íba sída rasta uore, uzu rasta uore tákon, yíanore hoóde estekamot. Musnade Darimi mazé Imam Darimiye uggwá asar anedde, kiyán hoilé, Usman ibne Hazar Azdi rahimahullah íba formadde hoóde, añí ekmot Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhumar dorbaror mazé házir óiyi. Házir óiyaré Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhumare hoilám de, Usman ibne Hazar hoóde íba tabi'i. Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhuma íba óilde sahabi. E tabi'i íbar Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhumar dorbaror mazé házir óiyaré Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhumare hoódde hondilla, ya Abdullah ibne Abbas, hoóde añáre ekkána tuñí ki goró, kessú nosihot goró. Toi nosihot goró zettór mazé hoiyé, Abdullah ibne Abbas nosihot gorédde, عليك بتقوى الله والاستقامة، اتبع ولا تبتدع. Hoóde tui de asé tokware ki goríbi? Eltezam goríbi. عليك بتقوى الله. Tui de asé kina hoó, tokwar eltezam goríbi, tokware dóri táibi, tui de asé kina hoó, tokwa loiyaré solibi, Allar dhor rakíyaré dilor mazé, awameror emtesal, nawahir ijtinab goríbi, Allah taala ziín hukum goijjé híin goríbi, Allaye ziín mana goijjé híin no goríbi. Tokwar húlasa mana óilde híyan. E tokware de asé kina hoó, tui dóri táibi, tokwa loiyaré solibi, والاستقامة. Ar kiyóre dóribi? Estekamotore dóribi. Dinor sída rasta uore solibi. Dhák no façibi, yamin cemal, dendekka bandekka no zai. Uzu rasta ziyán asé, híyanor uore táibi. Híyan hoiyaré tokwa de estekamotor hukum óijje e Usman ibne Hazarore. Híyar baade ki hoiyé? اتبع ولا تبتدع. Estekamotor hukum gorí baade ki hoiyé? Hoóde tui de asé ki goríbi? Etteba goríbi, dinor ahkamor etteba goríbi, ولا تبتدع. Honó ekkán bedaat ektiyar no goríbi. Te ziyánor zera buzá giyé de, honó uggwá maincé bedaat ektiyar goillé, tóile híbar bútore estekamot no táibo, estekamot yían fóut ói zaiboi. Dinor mazé honó ekkán jinícor ziyánor asól nái, ziyánore Kuran adde hádise din no hoó, Allah adde Allar Rosule din buli no hoó, híyan ekkán jinícore zodi honó uggwá maincé din banai de óile híyan ziyán bála jiníc óibo goi, híyanore bedaat hoó za. Bedaat ektiyar goillé tóile manúic íba estekamottú fori giyé, íba uzu rastattú manúic íba fori giyé hoó zaibo. E Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhumar koulottún híyan buzá zar. Ki hoiyé? اتبع ولا تبتدع. Hétolla héndilla dinor mazé bedaat ektiyar no goríyaré sunnot mozin solon. Allar Rosule zendilla solto hoiyé, Allaye Allar Rosule héndilla gorí solon, híyanore hoó de estekamot. E istekamotor hukum yián aiccé Kuranor ayat dinúwa dola goille, Suratu Shura de, Suratu Hudor dinúwa dola goille, dinúware joma goríyare buzíte saile ki, hántu ki buzá zar? Yáni Allar Rosulolla de, Rosulor zedún ummot asé, hín beggúnolla bóli Allar torfóttu istekamotor hukum, dinor sída rasta uore táibar hukum. Ei Suratu Hudor ayat ibá, zibár mazé istekamotor hukum aiccé, ibár sombonde uggwá sóiyi hádisor mazé aiyé de, Abdullah ibn Abbas rodiyallahu anhu formadde, hode Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ayat ókkol, Kuranor ayat ókkol nazil óiye de er bútore ibá hode ayat ibá beci bári ayat. Ibá beci bári ayat, hode hétolla zettót sahaba ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore sual goijjé, "Ya Rosulullah, one hode tók gorí bura ói zargói." Sul de darir mazé zettót mazé bura fer kessú asar zahér ór, sul dari zettót mazé faga cúru óiye, sahaba ókkole hode, "Ya Rosulullah, one beci zoldi bura ói zargói, beci boc no óti one bura ói zargói," hén zettót mazé hoiyé, ki hoiyé? فقال: شيبتني هود وأخواتها. Hode añáre bura banai félaiye de sura Hud ibáye, ar héndilla híbar dóilla ar kessú sura ókkol asé híne. Hádis ibá rewayat goijjé Imam Tirmizi Shamailor mazé, 42 nombor hádis, Imam Albani rahimahullah Mukhtasar Shamail 35 nombor mazé hádis ibáre sóhi korar diyé, ar Hedayatur Ruwator mazé sóhi korar diyé, hádisor nombor óilde 5283. Te ibár mazé keén hoiyé, شيبتني هود وأخواتها, sura Hud de ar híbar dóilla ar hoggwá sura iíne añáre bura banai félaiye. Moto óilde sura Hudor mazé agor agor ummot ókkolor uore azab nazil óiye de híinor boyan óiye, houlnak azab, Allah taala am azab nazil gorí tarare hálak goijjé de. Híinor kessú boyan óiye, héndilla híbar dóilla aró hoggwá surar mazé híinor boyan óiye de. Híinor uore Rosulullah sallallahu alaihi wasallam de beca beci báfa sinta goitto. Añár ummotor uore hono endilla azab nazil óibo ni? Añár ummote hono Allar naformani goribo ni? Endilla azab nazil óibo ni? Hono hálak ói zaibo ni? Hén hoiyére beci báfa sinta goitto. Insane beci báfa sinta goille manúic ín tók gorí bura ói zagói. E hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, hoódde añáre sura Hud de híbar dóilla ar hoggwá sura iíne añáre bura banai félaiye de. Bura ónor, bura fer asar zahér ónor ekkán sobob yián. Ar ekkán sobob óilde Abdullah ibn Abbas rodiyallahu anhu formadde, hoódde sura Hude Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore bura banai félaiye hoódde híyanor, hoódde sobob óilde e istekamotor ayat ibá. Zibár mazé فاستقم كما أمرت ومن تاب معك hoiyé, tuñí edde ar de asé kena hoó, cirikottún touba goríya tuáñr fúañti roiyé de sahaba ókkol, mu'minin ókkol, tuáñra istekamot ektiyar goró, hén hoiyé de, e hoódde ayat ibáye asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore asé bura banai félaiye de, hén hoiyé. Kiyólla beca beci báfa sinta goitto Rosulullah sallallahu alaihi wasallame. Istekamot de asé yián, istekamotor uore yián, dinor sída rastar uore de asé kena hoó keén gorí tái fariyum. Hás gorí ummotolla beca beci fikir goitto. Añár ummote istekamot yián ektiyar gorí faribo ni? Dinor sóhi sída rastar uore tái faribo ni? Hono de asé kena hoó dhak faribo ni? Hono dinor rastattú fori zaibo ni? Ziyánor zoriya hono Allar azab aibo ni? Endilla beca beci báfa sinta goitto, e hoódde istekamotor ayat ibár zoriya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kena bura ónor hoódde asar zahér óiye de hén hoiyé. Ar uggwá sóhi hádis asé, zibá Imam Muslim rahimahullah rewayat goijjé, Sóhi Muslimor mazé 38 nombor hádis. Sufyan ibne Abdullah Saqafi rahimahullah uggwá sahabi, te ibáye Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ya Rosulullah, قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك." Hoódde añáre Islamor sombonde en ekkán hotá one hoó de, ekkán jame mana ekkán hotá hoói do, ziyán ar honikóttu sual gorá no foré. One ziyán hoó Islamor sombonde, añí híyan uore amol goríyum, ar honikóttu fusár gorá no foré man hén ekkán jame mana ekkán añáre hotá hoói do sai hoiyé. Héttor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam juab diyé, "قل آمنت بالله ثم استقم." Hé hoiyé. Tui de asé kena hoó, "آمنت بالله" hoó, yáni tui de asé imanor uore táibi. Híyar bade keén goríbi? "ثم استقم", istekamot ektiyar goríbi. Dinor ziyán sída rasta asé, híyanor uore táibi. Hé hoiyé. E yián de asé kena hoó jame mana nosiyot goijjé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hare? Sufyan ibne Abdullah Saqafi rodiyallahu anhu ibáre. Kiyólla? Eçé de asé kina, iman asé de, iman asé de isteqamotor hukum goijjé. Yián óilde dhoóñr jinis, uggwá manúic imanor uore táiyore isteqamot ektiyar gorón. Ziyán isteqamotor maána age boyan gorá giyé, dinor tamam umuror mazé Allah taalar córiyotor, dinor zekkán hudud kaim gorí di, híyanor bútore tákon, híyanor baáre no zon, sída rasta uore tákon, dennekká bannekká no zon, yián óilde bicí dhoóñr jinis. E híyanor hukum gorér, hoóde, "قل آمنت بالله ثم استقم." E isteqamotor maána óilde iín. Yar baade tin nombor jumla óilde, "ولا تتبع أهواءهم." Allah subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana gorér, "Ya Muhammad, tuñí hítarar hóahic ókkolor etteba no goijjó." Ahwa, ibá hawar jama, hawa hoóde hóahice nofsanire. Insanor monor hoóde jinis iyanore hoóde. Tóile أهواءهم mani شهوات أنفسهم. Hítarar dilor dase cáhat, hítarar hóahic, hítarattú hodún tuáñre goráito mone hoódde endilla hodún jinis asé, tuñí híinor etteba no goijjó, motolob híyan. Toi hítara hoódde manúic iín honnín, zomir ibá hoikká rajor, hum zomir ibá. Híyan hoitó sailé, zomir ibár morjada óilde, uá manúic ókkol, zetará dine hókor mazé cók goijjé. Yar agottú onará 14 nombor ayator tofsir fúinno, "وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب." Héçe "لفي شك منه مريب" en hoiyé dé, ibár tofsir onará fúinno. Dine hókor mazé cók goijjé dé héen hodún manúic, híin honnín, héçe hoó giyé híin óilde honnín, "المتفرقون في الدين، المختلفون في الدين." Allah subhanahu wa taala dinor mazé tuáñra firkabandi no goijjó, dinor mazé ikhtilaf no goijjó, mana goijjó, onará age faiyó. "ولا تتفرقوا فيه" en hoiyé. Allar manare no maniyóre dinor mazé firkabandi goijjé dé, ikhtilaf goijjé dé manúic ókkol hodún asé. E manúic ín ódode dinor mazé cók goráiye manúic ín. Dinor mazé ikhtilaf gorí asé, dinor mazé cók goijjé dé manúic hín. Hínor misdak óilde, ziyán age hoó Yahud Nasara adde, muchrikine Arob. Ahale kitab Yahud Nasara ókkol ar Arobor muchrikin ókkol, ítara e dine hókor mazé tará cók goijjé. Ítara dinor mazé ikhtilaf goijjé, dinor mazé tará cók goijjé, yiánti humor morja hítara murad. E Yahud Nasara ókkol, muchrikin Arob, Arobor muchrikin ókkol, zetará dinor mazé ikhtilaf goijjé, dinor mazé firkabandi goijjé, hítara dinor mazé cók goijjé, e hítarar hóahic ókkolor tuñí etteba no goijjó. E ahale kitab ólor, muchrikin ókkolor tuñí etteba no goijjó. Te Allah taala en no hoó, hítarar dinor etteba no goijjó, tuñí en no hoó. Kiyólla hítara saádde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hítarar dinor etteba goráibolla. Yahud Nasara ókkole saádde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tarár din motin solon. Héndilla muchrikin ókkole saádde, nauzubillah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hítarar but ókkolore fuza goron. Tará híyan sar, tarár hóahic híyan. Tui híyan mane Allah yián no hoó de tuñí tarár dinor etteba no goijjó no hoó. Hítarar hóahicor etteba no goijjó hoiyé, kiyólla hoilé din ziyán niki asé, ahale kitab ókkolore Allah taala ziyán din diyé, ziyán córiyot diyé, uitarattú to kitab nái, hítarattú honó córiyot nái, muchrikin ókkolottún. Kintu ahale kitab ókkolore Allah taala ekkán din ekkán diyé, din ziyán niki Allaye diyé, córiyot ziyán, ziyán Allaye diyé, ziyán munazzal minas sama, ziyán óilde dine hók. Tarár zobanar mazé Allah taala tará ziyán córiyot diyé, híyan hók. Tará zibá kitab diyé, kitab ibá hók, Tourat, Injil hók. Lekin tará hókkor uore no táke, tará hókkottú lami giyé goi. Hítara kitabor mazé tahrif gorí felaiyé, tará córiyotore bodoli felaiyé. Hítara nizor hóahicor etteba gorí, tará de asé ki nizor monor etteba gorí felaiyé tará. E hétolla Allah taala en no hoó, tará dinor etteba no goijjó no hoó, keén hoiyé, hítarar hóahic ókkolor tuñí etteba no goijjó, héen hoiyé. Tóile ehón ítarar de asé hóahicottú murad, hítarar shahwat anfusihum hoódde, ahwa hoódde híyanottú murad, e hítarar de asé adiyane batala, tará de asé kena hoó tahrif goríyaré baade, tará hodún ziín niki batel din banai raikké, hé adiyane batala. Híinor de asé tuñí etteba no goijjó, motolob híyan. Ahale kitab ókkole saádde, Rosul sallallahu alaihi wasallame hítarar dinor etteba goron. Hítarar dinottú murad honnán, dine batel, tará ziyán niki batel din mane kiyán. Dine hók ziyán niki asmanottú Allar torfóttu nazil óiye híyan no, híyan tará lari félaiye. E ziyánor sombonde Allah subhanahu wa taala Suratul Baqara 120 nombor ayator maze hoiye, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Ya Muhammad, tuáñlloi Yahud edde Nasara ókkole etodin foijjonto razi no óibo, zetodin tuñí hítarar mazhabor tuñí etteba no goró. E hítara ziyán niki dine muharraf ekkán banai raikké, batel din ekkán banai raikké, tuñí híyanor etteba zodi goródde óile toi tuáñlla razi óibo de. Híyanor etteba no goille tuáñlla razi no óibo. Tóile buzá zadde, Yahud Nasara ókkolor hóhec óile, hítarar mone saádde Rosul sallallahu alaihi wasallamore yó hítarar batel dinor etteba goráibolla. Hé kisímor mucríkin zetará niki asé, mucríkine Arob, Arobor mucríkin ókkol zetará asé, hítara saádde, hítara but fuza goré. Nauzubillah, hítara saádde ki Allar Rosulore yó hítarar but ókkolor fuza goráibolla. Zeén niki uggwá asar Abdullah ibn Abbas rodiyallahu anhuma só, Abdullah ibn Abbas rodiyallahu anhu formadde, hóde Kuraice hóde ek oktot maze, ya Muhammad, hóde añára tuáñre ekkán jinis pec gorí, e jiniscán de asé tuáñlla hóde beci bála óibo. Toi híyan kiyán hoilé, nauzubillah, tuñí de asé añárar but ókkolor de asé ek bosór ebadot goríba, añára hóde tuáñr Allar ek bosór ebadot goríyum, tuñí óile añára loi uggwá ettefak gorí, muahada gorí, añára din but ókkol fuza goríra, tuñí de asé añárar but ókkolor ek bosór fuza goríba, ar moto añára ek bosór tuáñr Allar de asé ebadot goríyum añára. Hóde héen uggwá muahada gorí na. Héttomma Rosul sallallahu alaihi wasallame juab diye, hóde, añí tuáñrar yiánor mutallek honó juab di no fariyum, honó hotá hoi no fariyum, añí de asé wahir intezar goríyum, Allar torfóttu zendilla faisala yendilla óibo. Héttomma de Allah subhanahu wa taala Suratul Kafirun nazil goijjé, "قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون." Ya Muhammad, tarare hoi de, ó kafer ókkol, "لا أعبد ما تعبدون", yián hargiz hoi no faribo. Tuáñra ebadot goródde zin niki mabud ókkol asé, gairullar ebadot gorór, añí honó hálotor maze hínar ebadot gorí no fariyum. Tóile buzá zadde, e mucríkin ókkole saádde Rosul sallallahu alaihi wasallamore hítarar butor fuza goráibolla. Hétolla Allah taala hoódde, "ولا تتبع أهواءهم." E Yahud Nasara ókkol, mucríkin ókkol, hítarar de asé hóhecor tuñí etteba no goijjó. Toi yiántu arekkán hotá buzíbar asé de kiyán hoilé, ibálla Allar Rosul, ar óiye de Sayyidul Anbiya wal Mursalin, e Rosul sallallahu alaihi wasallame hítarar hóhecor etteba goron, Yahud Nasara ókkolor, mucríkin ókkolor, hítarar hóhecor etteba goron, hítarar adiyane batelor etteba goron, hítara, nauzubillah, hítarar but ókkolor etteba, but ókkolor de asé kina fuza goron, yián de amor mustahil, yián ói no fare de hotá, Allar Rosul ókkol jinis yián to sader no fare, yián amor mustahil. Toi, toókalla Allah taala hotá yián hoilo, híyanor modde hékmot asé, híyan ki? Hóde ibá hétab zibá goijjé, hétab ibá Allah taala Rosulore goijjé, "ولا تتبع أهواءهم", hétab ibá Rosulore goijjé. Kintu de asé kina, amor óile yián Allah, ummot Allah. Yáni Rosulore hétab gorí Allah taala ummotore mana goijjé de. Tóile Allah subhanahu wa taala ummote Muhammadiyare hoódde hondilla, tuáñra honó hálotor maze Yahud Nasara ókkolor, héndilla mucríkin ókkolor hóhecor tuáñra etteba no goijjó, héen hoi Allah taala hoódde hotá hár ummotore. Hétab goredde Rosulore, kintu hukum goredde hár ummotore. Hétolla ummote Muhammadiyalla hukum yián de ki, e Yahud Nasara ókkolor ze adiyane batela tará banai raikké, inor etteba no goron. Héndilla mucríkin ókkole ze but fuza gorer, hítarar etteba no goron. Tóile ummote Muhammadiyar uore de asé kina foroz de ki, Allah taala zibá Rosul de faraiyé, e Rosulor etteba goron, Rosulore Allah taala kitab diyé, kitabor etteba goron, e Rosulore zibá córiyot diyé, dinor ze hákam diyé, inor etteba goron, yián foroz. Oinno oinno din niki adiyane batela asé, hín biyaggúnottún eraz goríyare.